Mukanda mutumine Filemon. Meme Polo, uri mubwele mulukano bwalo mbu mukwachila Yesu Kristo mudimu. Pamone mwanetu Timote, turi tuno tumina nwenu bonso mukanda wetu ewu. Wewe Filemon, mulunda wetu, uturi tukwate nenda mudimu. Pamone jisumbu cha Beneditaba badi basangile munsu bumwebe. Kabijine mwanetu wabakaji api ni Arishipe. Uturi nende mumvita turi tunushingile bonsune. Jinanga nebu pole. Byambire mukulu tatu wetu nemfumu wetu Yesu Kristo bishindame munda mwenu. Filemone muswibwe. Misangu yonso ini ntendelele mbire mukulu. Njinkuvuluka. Ngele mbire mukulu twasakidile. Bwali ningumbo bantu bamba mudu unanga bene jisamba chambire mukulu bonso. Kabiri mudu witaba fumu Yesu. Njindomba mbire mukulu bwali disanga jetunebe muditabe jikwame bimuma. Kemudi mwakumanye bimpe bitambe bilenga byonso bituri nabi munda mwa Kristo. Mwanetu Filemon, mva musanke bikole, mukole moyi, pamva mumvwe mudi unanga, ukankamisha kabidi bene chisamba chambere mukolo. Nanku, nanshemema mupete bumfu mukudi Kristo, bwakukufundile chudi ne bwakwenzi, njimuso amukukusengelela, bwajinanganga na jetu jimweneke batoke. Meme Polo nkaji mukulakaje. Njikabidi mulukana. Bwalu ndimwitabe Yesu Kristo. Njingakwile Onezime. Ukadi mwananyi. Undi mufikishe muditaba pandi mulukano hapa. Kale kavo ukulengelele to. Kadi mpinjeu ukadi utulengelele ubidi bwetu. Njimupinga shakudi lele. Yeye ukadi bumeme mene. Mvomuswe kumulama pabwipi nanyi. Panje mulukanwemu bwalumu lwadisanka. Bwaangambuluishe pamwaba webe. Karichi vumuswe kwenza nangu. Chiyimukwebeje to. Jena muswe kukwenzeje bwalu bwimpe kubukole. Njinjinga ubwenze kubudiswile bwebe. Bumwonezime uvo mwanje kumuka kudi chitupu. Bwa, papinga na ye. Ashale kudi kashidi. Binje ukachena mupika. Kadi mupite mupika. Kadi mwanetu muswibwe. Njimu munanga bikole. Kadi wewe ujine bwa kupita kumunanga. Bwalu uva mupika webe. Binje ukadi mwanenu munda mwanfumu. Pawudi utangile bumwanenu muditaba. Bumwakijile bumeme. Pikala yemukwenzele bwalu bubi. Nansha pikala ine dibanza jebe, jibanza edi ishale janyi. Njimfunda ne chanza chanyi myakwe ine. Jibanza aji, meme Paul, nenkufutedi. Bushu, jena muswe kukuvuluisha ne, udikabijine janyi jibanza. Kemoyo webe mene. Eyo, mwanetu, njinkusengelele ne, unsankishe bwalu bwamfumu. Moyo wanyu pete ditelele kudi. Walu turi bantu bamwe mu Kristo. Panyi nkufundila apa. Njimujadi kene. Ne wenze chinyi mukulombe. Njimumanye ne uchikumbaje. Upichiche kabichi. Undongolele kabiri mwaba wakulala. Walu njimutekemenene. Vide mukulu ne itabe malomba yenu. Ne ampingaje kunuti. Epafras, uturi nende mulukani, bwalu turi bitaba Yesu Kristo, uji unwela moi. Mark, Aristarke, Demas, ne Luke, badi bakwatananyi mudimu, badi banwela kabidi myoi. Jinanga jamfumu wetu Yesu Kristo, jishindame munda mwenu.